Prime Minister Narendra Modi na Constitution ge kunthra suba Amendment Bill Lisingani Kuntaruk Parliament pass tawada athing ba pibase nupi singbu thawaidabani hairaduna masigidamak West Bengal da ruling party se nupi singna lagliba assembly mikhal asida dandi piraklagani haina phongdokre West Bengal gi Bankura district ta pangthokiba mikhal gi rally amada wangang bada Modi na Mamta Banerjee na lusingba party asina bill asigi mayokta laiki bill asina hojik Lok Sabha gi leiriba seat Sawa nifumdoi ase Sanipan Taratarukte hengatuna English ingani kunmapan gi parliamentary mikhal mamangda women reservation law asi chanagadabani adubo bill asi parliament pass tawangam khidabaduna BJP da chawna ningba kaihanke madugi nungai tabado West Bengal da pangthokliba mikhal gi campaign sing da pukatuna mafam asigi voter kaya gi pukning sing sinaba honari mafam asida welfare scheme sing amasung nupi voter sing ase electoral constitution gi maruiba ama oiri Trinamool Congress pu namthanabagi thorang amada Modi na ruling party asina nupi singbu thawai bidre masigi maramna makoina TMC ge West Bengal da leiriba maha jungle ras asi singnari haiki TMC na nupi singi sakti hengat hanaba amasung makoida reservation piba pamde West Bengal gi nupi masing yamna MP oirakpa amasung nupi MLA masing yamba pamde masigi maramna state asigi nupi singna makoigi maha jungle ras asi singnari masina makoina Congress ka lautunaraga bill asigi mayokta lekhibani West Bengal nupi singna hadaki mikhal asida Trinamool Congress ki mayokta dandi piraklagani haina mahakna haiki bill adugi vote pirakpada members ani maribudra nipana saugatke aduga MP chani kuntrana masigi mayokta leikhi apunba member changa kunipana vote pekhe bill asi pass tonabagi damak ahum thokpagi ani majority phangba mathau tai haiki bill asina hojik leiriba Lok Sabha gi seat changa nifumdoi ase Sanipan Taratarukte hengatuna Lisingani kunmapan gi parliamentary mikhal da women reservation law chanahangadabani seat sing ase state sing amasung UT assembly sing da hengatuna nupi sing gi seat chada kuntra humdoi reservation tawgadabani hairi Modi na party ani asigi marakta khenaba leiriba du thamladuna mahakna BJP gi politics te nupi sing gi sakti hangat hanabani amasung TMC na West Bengal nupi sing thawaidabani haiki BJP gi identity ase nupi sing gi sakti hangat hanaba amasung makoi bu soi ngamhandanabani India gi chawkhat khongthang da aikhoina nupi sing gi thodang ase pakthok chawthok hanba pame amasung isa nupi sing hena politics ta sanghanba pame adubo parliament ta kari tawkhibage haibado adomna loina unakhre TMC na West Bengal gi ise isal sing amuk khanna thawai bidre haina mahakna haiki West Bengal da campaign gi sang kankhat naraktuna BJP na TMC asi nupi singi mayokta lai haina maral siduna nupi voter sing thokna ba honari gerwa machu gi party asina ikhang kanghaudana anoba line amade attack chatharakli isu asi sizinaduna maki attack tobugi chang hengalaktuna Modi na TMC na aina yadaba mongda sangselakpa mi sing konselle aduga makhoi gi nupi singbu thawai bidre haiki mitop singi khudong chanaba TMC na law khudingmak thugaire amasung makhoi nupi singi sakti hengatnaba lawrokpa khongthang singi mayokta leiri haina Modi na maral sekhe